Please kneel to the novena of Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan Martes, sa enot na simana nin Adviento. Ang sa tuya pong mas intensyon, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni John Gio Ong Bungao, Helen Meriales and family. Prayer for wedding anniversary of Edgar and Maylene Limpin. Pasasalamat man ni na Helen Meriales and family, Tess D and family, Maria Fiona Imperial, Henry C. Rachel Ann Moran. Prayer for John and Aubres passing the PNLE 2023. Sa kahagadan ni Dudes Porcalia and family. Prayer for the gift of life of Romy Valle, Canvalle family.
Prayer for 32nd wedding anniversary offered by June and Lani Rico. Prayer for the gift of life ni Randy Ocampo. Asin pasasalamat man ni Maricel Llagas. Pasasalamat man, prayer for the gift of life and birthday blessing of Haria May Perez sa kahagadan ni Lola Ne and Lolo June. Para sa mga espesyal na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer to pass the bar exam ni Alchino Año Nuevo. Special man na kahagadan ni Josel Asaituno Mendez and family. Prayer to pass the bar exam Kansarong parishioner. Special man na kahagadan ni Kanbulawan family, ni Rowena Lee, Bianca Luis Lee, Cheska Joy Lee, asin kan Amados family. Prayer to pass the bar exam sa kahagadan kang SMUPS, asin special na kahagadan kan Nunez family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kay Severino, dulot Cantorla family, Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Justin Raymond, Nestor David asin Ray Joseph Cansanyosa family, kay Pura ni Meg Los Baños, All Souls ni Meds, para sa kalag ni na Cesar Andro asin Raul Rani ni Zea asin Kian. Para man sa kalag ni Eugenia, dulot ni Helen Miralles and family, All Souls ni Antonia Chua Uy and family. Para sa kalag ni na Santiago, Venus, Cecilia, Abelardo, asin Erlinda, dulot ni Maria Fiona Imperial. Para kay Joanne ni Oji Ivalarosa. Para kay Martin Senior asin Esther ni Imelda E. Harsha. Para kay Pura kan Los Baños family, prayer for 17th death anniversary of Anastasia ni Elizabeth Musa and family, prayer for 40 days of Catalina ni Lisel Marchan. Para kay Olivia kan Carullo family, asin kay Roderick, dulot ni Lolita Gesta and family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu, Maray na aga sa indo kabos, mga tugang. maray na aga man po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka, Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka, Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. kagurangnan mahera ka. Maherak maluhod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na Diyos na mimibi kami, kaugayan sa mga pamibi, asin warasan sa mga nag-aagha, antabang kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming rinanga kan presensya kan sa imong aking madatong, day lugod madigtaan ngunyan nin anuman na ulakit, kandaan na pagkabuhay. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Amen. Diyos sa gabos na kapalakonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwa sa pamilya ni Hesi. Sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Yaon sa iyan espiritu nin kagurangnan. Espiritu nin kadunongan asin kaisipan. Espiritu nin kahatolan asin kapangyarihan. Espiritu nin pakasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyon sa iyang kagaya-gayahan. Bakong huli sa nakikita, an sa iyang paghukom. Matanos an sa iyang paghukom sa mga dukha. Mahusay an sa iyang paghatol sa mga daing sukat. An sa iyang tataramon pamakol sa mga taong daing puso. An sa iyang kahatolan, kagadanan sa mga taong maraot. Katanosan ang nahagkosa sa iyang habayan. Kaimbudan ang pamugkos sa iyang ginagamit. Dangan ang mabangis na hayop makikiiba sa kordero. Ang tigre makikitubay sa kanding. Ang ugbon nin baka asin nin leon mag-iibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon magiging magkatuod. Sa kaibahan nin sarong aki na mangangataman sa inda. Siring sa toro ang leon magsasabsab nin dagami. Ang umboy magkakawat sa lungib kan halas. Ang kamot nin sadit na aki ibubugtak sa pinag-iiro kan halas na rimuranon. Dainin karatan o pagratak nagigibuhon sa bulod kong banal. Hulitan mga banwaan, mapapanonin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na panunin mga tubig. Sa aldahon na iyan, ang gamot ni Hesi, matindog bilang tanda sa katawuhan. Hahanapon kan mga banwaan, asin an sa iyang harong magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang katunosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagkod paman. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan asin an katuninongan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatolan,
asin sa aki kanhadi ang katanosan. Matano siyang magahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang mahihirakan. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. Sa iyang panahon mamumurak ang katanosan, magdadanay sa gud paman ang katuninongan. Siya magahadi puon sa daga, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa mga purukan daga. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga duka na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na mayo di nakikidumamay. Sa iyang mahihirakan ang mga mapakumbaba asin duka, ang buhay nin mga duka sa iyang ililigtas. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. An sa iyang ngaran magdadanay lugod sagkod paman, ang kabantugan niya mapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawuhan mag-aako nin bendisyon, aapodon siyang paladan nin gabos na banwaan. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagkod paman. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kad ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus panukan kaugmahan ni Espiritu Santo nagpangadji pagumawon ka ama kagurangnan nin langit asin daga, kulitan mga bagay na ini tinago mo sa mga madunong asin sa mga may inadalan, ipinhayag mo sa mga mapakumbaba. Pagumawon ka ama, huli ta siring an sa imong pinagmarhay, daini nakakamidbid sa aki di man nakakamidbid kun si Isay an aki kundi an ama, asin kun si Isay an ama kundi an aki, asin ang buot pahayagan kan aki. Dangan nagkiling sa mga disipulos, asin nagsabi sa inda paladan ang mga mata na nakakahiling kan sa indong nahihiling. Tutong sinasabi ko sa indo, dakol na propeta, asin hade, nagmawot na makahiling kan sa indong nahihiling, asin day ninda nahiling. Buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin day ninda nadangog. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na aga sa idogabos mga tugang. Nasa Martes kita kan enot na semana kan Adviento. Sarong supang maluwas sa pamilya ni Jese, sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Common experience niya to na kunan sarong kahoy pinagputol, garibaga katapusan na iyan. Pero minsan sa may mga pagkakataon na igwanin kadikit masikadiit na buhay ang minasupang hali dyan sa pinutulan, nagiging sadit na makakahiling kita dyan mga durudahon, dangan mahiling niya to na nagtatalubo. Iyo ini an retrato, an vision na pinag-o-ofrisir sa tuya ni Propeta Isaías
digdi sa enot na pagbasa. Asin saro pang magayon na retrato. So mga natural na magkaiwal, mabubuhay contentedly, side by side. So mga lobo daa, asin man so mga karnero, natural enemies, parehas na magpapahingalo sa sarong lugar. Mga aki na sadit, maduman sa lungib kan sawa o kaya kung anuman na mabangis na or halas, asin day maano. Ining aki na ini, maduman kay ribanan o mag-e-erok kay banan kang leon, asin man kan baka, na day nagiiriwal. Daing prey, daing predator. All will be living in peace and life and renewal. Iyo ini ang mga retrato na pinagtataos sa tuya ni Propeta Isaías. Sarong paglaom na pinag-ofresir kan propeta na makukuhaan kapanoan duman sa pagkamundag ni Hesu Kristo. Sa laog nin duwang semana, si Propeta Isaías ang sa tuyang pag-atid-atidan sa first reading. In anticipation, kasabay kay itong banwaan kang Diyos duman sa Old Testament, sa paghalat man niya to kan fulfillment duman sa enot na Pasko. Parte kan mensahe ni Propeta Isaías, iyo ang realidad that nothing is impossible with God. Enemies are at peace. There will be no harm. There will be no ruin on the earth. Pinagtatauan kita nin paglaom. Maski na nga ni nagaribagaan sa tuyang pagmati, saro kitang banwaan na naglalakaw sa kadikluman. Ngunya na panahon kan Adviento, pinagtatauan kita nin oras. Tanganing iprepararan sa tuyang mga puso para sa Christmas. Para man sa paglaom masin pagkamuot na gustong itao sa tuya kan mahal na Diyos. But oftentimes, most of the times, we hesitate to enter. Kadakol mi nga Father na pinagkakaabalahan, lalo na ngunya na pag-abot na kang Disyembre, dipisilo ng pagtutukaw asin pagsilensyo. Dipisilon sa kadakol ming pinag-iisip na mag-focus sa kung ano ang pinag-isabi kan mahal na Diyos. But the good news is, we can always begin. Actually, simple man sana. Aram niya to kung ano sa pagmati na baho kita worthy sa satuyang sampangan kan sa tuyang mahal na Diyos. Aram niya to kung gurano ka dipisil ang paglalaog sa presensya na ini. Aram niya to, familiar kitang marhay sa mga pagkakataon na gusto niya to masunod ang sa tuyang sadiri. We become so impatient with a lot of things. Pero iyo man ini ang marhay na bareta, aram kan mahal na Diyos eksakto kung si isay kita, asin kung paano niya ito isinasabuhay ang sa tuyang mga buhay. Pwedeng isipon niya to na baho kita maninigo sa ampangan kan mahal na Diyos. But God already loves us. God already loves us more than we can imagine. Ining mga semana digdi sa panahon kan Adviento, sarong magayuno na pagkakataon para sa tuya, just to simply whisper in a quiet moment to the Lord, salamat kagurangnan. An sa kuyang puso gustong palaugon ka, pero day ko aram kung sa'y mapuon. Help me to enter into this Advent. Iyo man sanaan kay puhan niya ito na sabihon sa mahal na Diyos. And once we have made that first step,
magiging magayagayan sa tuyang kagurangnan na sinanbilog na kalangitan. Every day sa panahon kanadviento, mga tugang, we simply ask God to come to us as we open our hearts to Him. Sa Santa Misang inihagadon niya to, na matawan kita kan mahal na Diyos sa course kan sa tuyang aldaw, kikatan katuninongan sa tuyang mga puso. Tanganing matabangan kita na mas madangog siya, matabangan kita na mas mamatian siya, ansayang dakulao na pagkamot sa tuya. Na mabuksanan sa tuyang mga mata, sa tuyang mga talinga, sa mga pagkakataon na minarani sa tuya ang mahal na Diyos. Amen. Magpamibig ko mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indungatang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, papagkanigwas sa imo ang mga pamibi asin atang nin sa mong kapakumbabaan. Asin kunsain mayong maninigo an anuman natabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami kan tabang kan sa imong kapatawadan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa ino ta pagdatong sa kapakumbabaan kanina kong laman, inutub niyan katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa muandala ning kaligtasan na dayong kasagkoran, tanganing si kaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sayang kamahalan, ikapahiling nagayo an haman niyang gibo, makamtan miyan panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod kan gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan dinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin binatuod kang Diyos no nakawalian nangangahas kitang magsabi, amanya mo nayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang sa mong kakanon sa waldaw, itaw mo sa muyang-unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kudyagawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan,
asin maligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan mugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean asin an kapangyarihan siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mumang kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Peace. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Tao kasi dugo ni Kristo sukod sa buhay, dayon sa koran man. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan nagngayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong initukduan bulugod kaming madunong na magsiyasat, kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead, all together. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my Body body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again, and in my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants who have gone their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon them. May they forever. rest in peace. Amen. An kaguragnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning.